Rojê şima newê xêrên bo, ma oncî gerîyeş derme, fetelîyeş derme, şima vînenê welat de vartişî yo, yaxir o. Ama ma cayê xo de nêvindeme, seba şima rê, zonê ma rê, rêç bi rêç, qom bi qom, dew bi dew, suk bi suk oncîya gêreme. Nêdoxê ma delal, roza newîye sima rê xêre vo, wese vo, îsala wertê rindîye der ê, weşîye der ê. Ma pers kenê, ma rindîme, weşîme, bol weşîme, fetelîme, kot derîme, ewro suka Bîngöl derîme, suka Bîngöl rê serva sima, serva xo û serva zonê xo meymanîye derîme. Se kerime, hadi de şîme. Hadi ma şîme. No çi qeyde o? Hol. Hol. Ti memnun a halê xo ra? E, memnunî, memnun nîye, ez a katlanmış bena. Mecbur o. Wextuna in hayna çi nîkerdib, in zerre pêr çamur ib. He. Millet pêr pê cizmun umîyen tiver. He, hatan par ti vana yanî dewa ma çamur bîyê, aynen, teze viraştê. Aynen. Namê sima tedîst ra. He, îşte, se harfî ra şin. Se harfî ra şin. Viraştê ke henî Apo Selim. Oh, botox botox etmenina, siktir be küçük kamon. Sen benim oğlum olacaksın artık. Eve gitmeyeceksin. İşte göndermeyeceğim seni. Nay, nay, nay. Vay vay kevoka şinim vay vay. Li ser bana bin bana ez dixvînim vay vay. Ez aşiqê lêlê çavê şinim vay vay. Se kena? Hol, Allah razı olsun. Allah razî bo, ez jî rind o, ez jî hol. Namê to yo xêr? Namê mi Welat. Welat. E. Welat, Welat çend serrî ya? 16 serrî wa. 16 serrî ya Welat. E. Welat şina mektev? Nê, nêşina. Çira? Mi ca verda. Ti ca verda? E. Ma çira ti ca verda Welat? Wela enişka şiyer, durum mi çin ya, enişka şiyer çarşî, eşya, mi dî boş, mi ca verda. Ti ca verda? E. Çandîne de ca verda Welat? Mi îte qeyne, di aşa Çolîng nîşe. Di aşm şiya Çolîng, ora dima ti nêşiya? E. Ma birayê to, wayê to estê? E, ma. Ê jî nêsonê mektev? Yo abla mi ha unîversîte hazırlamış bena. Yo birê mi dilêt min o mektev nîşin, o birê mi qij şin mektev. O sono mektev. E. Sima çand biray wayî yê? Hot. Hot, maşallah. Çand laj, çand keyna? Hîrê keyna, çar laj. Çar laj. E. Welat. Ha, abla. Çi wazena? Zerrê to ra çi yena? Mektev nêşiya, wendiş wazena? E, wela wendiş. Wazena ke onca şêrê mektevê xo, mektevê xo biqedenê? Ya, o nîde, îşte yo îş bi ma tê bixêr, süper ben. Yanî, têna nîde bütün genç de pîyor înay. Yanî pîyor boş, pîyor bixêr, daha hol, kî ma pîyor baraqê, aw kena ser, yanî yo hizmet de ma bik süper ben. Ya. Çira baraqa e Welat? Ya abla, muxtar ma, muxtar ma xirab. Ma vun virazo, qarar çî dewun, hetanî dewe zerrê Hezîrun ku konut tê viraşt. Baraqê ma aw wena ci, înaw, înaw, zerrê yo baraqê üç dört aile yaşamış ben. O çî nîben, heq dewlet ma, war ma vêş. Sirf ma dewij ma ay yenay. Welatê ma bêkar o, bêîş o, kesê xo çin o, pîyê xo kî çin o, pîyê xo kî merd o. Teynar o, ci rê ma Yo îş wazeno. Ha, îş wazeno, ci rê wayîrên bikerê. Înşallah vengê to, vengê mi ju eşîno pê, pê destê to anîya cêno, kar dano to, îş dano to Welat. De bimane weşîye de, ez to ra xatirê xo wazen, xo de rind nîyade Welat. Bira, naw ma het ser yeno. Oxirê xêr bo. Merhaba, şima xêr mî? Merhaba, ti kî xêr ama. Xêr mînde. To rê oxir bo, kata şona nîya? Ha, vallahi. Kamta şina yanî? Valla ma het mînde weşî. He, dew der a, hînî yo, cêrena. Wertê dew de cêrena, hînî yo? E, he. Ma sek. Namê to bi xêr? Namê mi Mehmet. Mehmet bira. He. Senîn a, durum senîn o? Hol a? He? Ma sek, şima senîn? Allah razî bo, ma rind me. Dewa şima zaf gird a ya. E, wala gird a. Wala zê suka ya. E. Wertê dewa şima kî parke yo. E, wala emser newi çike, e. Newi viraşto. E, newi viraşto. Yanî ma vajîme nîyadoxê ma nika seyr kenê vanê na senê dew de yanî wertê dewe parke, parke taşîyo yanî. Dewa zaf baş a, hol a yanî. Wala ama Wextuna in hayna çi nîkerdib, in zerre pêr çimurî. He. Millet pêr pê cizmun umîyen tiver. He, hatan par ti vana yanî dewa ma çamur bîyê, aynen, teze viraştê. Aynen. E peki no çîyo de rind o ya de ma vajî xirab o? Wala hol la, qey la xirab. Tabii ya. Îndî çamur çin a yanî. Ne, ne, çamur hîn çin o wala. Mehmet bira? Evet. Waxt se derbaz beno dew de? Kar gure. Wala kar gure millet ha duwara çikena işte. Yegun rumena. He, hêga romena. Hêga usar ramena ma, înî yo? Aynen, e. Usar romena. Zimistan se kenî? Wala zimistan ez pêre îta min dew de yanî. Dew de. Gure mure nîken. He, gure nîkenê. Qawa şima esta? E, wala. Qawa dewe esta, înî yo? Esta. Qawa de hoşkîn kay kenî, înî yo? E, oyun moyun kay kenî. Kaxit kay kenî. Aynen, kaxit. Hokey kay kenî? Ne, domino kay kenî. Domino kay kenî. Domino kay kenî. Waxt qawa de derbaz ben ma vajîme. Aynen, aynen. Înternet esto dew de şima de? Înternet iz est. Daha est. He. Peki mîyonê to înternet senîn o? Wala ol, maşîn yen, maşîn yen. Wextê xo derbaz kena înternet de yanî? E, maşîn. Dinya ra xeberê cêna, înî yo? Tabii ma unên her taraf ye yanî. Îndî televîzyon bese nêkeno, îndî ca înternet gureto, înî yo? Evet, doğru. De biman weşîye. Eyvallah. Xatir be to. Allah razı. Daha to rê oxir bo. Şo. Eyvallah. Way, na oda ra. Ya jî nêkî uza ra. Ma ve xêr dî. Meyman gênê sima. Qewete bo. Eyvallah. Ana bena het. Betiya, betiya, daya tu ya. Allah to ra jî razî bo. Wesa se kena, bena het. Anîya be, anîya be lê mi. Çi esto, çi çin o? Şikir hol. Durumê şima hol? Durumê ma hol. Çi rind, çi rind. Namê to delal. Namê to xêr. Namê mi Faxta o. Ha, çika tu ya? Kênê min a. Keyna tu ya? Ê. Allah to rê verdo. Allah to ra razî. Azeb a? Azeb a. Nîşanlî nîya? Nê. Tenê be na heta, tenê be na heta. Nîşanlî nîya, wala çik çin a. Vaze ke ez keyna xo, vaze ke ez keyna xo keş nêdan. A qîmetlî ya, degerlî ya. Ê, a kênê xo xo ra çoy nêdona. Kênê mi mir qîmetlî ya. Ha, ya. Namê xo vaze ti kî? Pinar. Pinar a. Pinar cayê de gurîna, nêgurîna? Kar nêkena, gure nêkena? Dest xo tawe nînuna. Nêverdane. Çira nêverdana? E, gure kena ya mi de yardim nêkena. Yardim nêkena to de? Nê. Çira yardim nêkena? E, nêweş a. Ti nêweş a? Ha, ti nêweş nîya, Allah nêkero. E, nêweş a, ayra. Allah nêkero, tenê be na het. Nêweş a. Daye. He. Keyê de yemek kam pozeno? Ya pozena. A pozena? Ê, wela qarşê nêbena. Ma pakîye kam kena? Ya kena. A kena. Ê. Ha. Yutî kam kena? Utî zî ya kena. Maşallah. Kincu kam şuna? Wela kincu zî ya pê makîna şuena, enî şuena. Allah Allah. Ela bu. Ti se kena? Hesa, tamam, kar a kena, ti se kena? Ay, mi heywan hê zerre de, ê zonîyan ay heywano. Ha, la. Qaytê heywanu kena. Ê. Karê to kî wuyo. Ê, wela. Karê teberî yo. Sona axure yena jê xanimî sena. Ez tebera gure bib ez şina. Ha. Ez şina onîyena heywanun, la zerre qarşê tawê nîbena, hîn pîyor yawa. Vana ke, mi rê nêmendo çenam. Se kena bike. Ê, wela. Hên vana. Ê, wela. Verê hên vana waye. Wela, îna vona. Ez vona xo se kena bi. Non mi kena hazir, yanî yemek xo wena şina. Ha, non kam pozeno, non, non. Wela non zî ya pozeno. Vay, no çi qeyde o? Ha? Hol. Hol. Ti memnun a halê xo ra? E, memnunî, memnun nêbe, ez a qatlanmış bena. Mecbur a. Dakile çîyê nêkena. Dakile xatuna nîsena ro. Nişena ro vuna bîya. Rozê tu çitur derbaz benê? Kar kena, ti vatim kar kena ya. Ê. Wela nişena ro, vana poj bîya ma xo rê wê. Ha. Ê, la ma se. Lingirê xo nîya erzena pêser. Ê, wela otirîz rê ra kena. Wela rê ra otirîz kena, la ma se. Ya, ya. Xatuna, xatuna, se vajîme. Ê, la wela otira. Wes û war ve, Allah to ra razî bo. Ez xatir wazen sima ra. Vatena to esta waye? Nê, sağ ol. Teşekkür ken. Allah qewete bidero sima. Tenê to de ordim bikerî. Nê, nê, teşekkür kena. Xedirun nîyade. Bimane rindîye de. Selam aleyküm. Se kenê, rehetî, hol ê? Weşîya to. Hala bê, bê. Nêdox ma delal. Pîrka ma haw giran giran êna, ma venga ci da. Ma bi xêr dî. Destê xo bide mi, destê xo bide mi. Halê to rind aseno ma rê. Nêşkena pay vindê. Nêşkena pay vindê? Nê, nîne, îtya rê cêrê samê yurdî ya. Nêweş a? Ê, wela nêweş a. Allah şîfa û xêr bido. Allah to ra razî bo, Allah to rîş to bo, Allah îqbal bi to, Allah ek ti bîye karî, Allah îqbal bi to. Allah, Allah razî bo. O ti zewecnaye, Allah qijûn ti verd, Allah îmon bi to. Allah razî bo. Înşallah Allah to rîş to bo. Pîrka mi delal. Ne? Namê to be xêr? Namê mi Sarya wa. Pîrka Sarya. E. Nîyo. Çand sal ê? 82 serr. 82 serrî ya? E. Maşallah, maşallah. E, wela 82 serrî ya. Maşallah. Allah to ra razî bo. Allah emro xêrên bido ma vajî. Omî, Allah îmon bido. Îmon bido. Pîrkê, ti heyatê xo se derbaz kerd? Çi dî, çi nêdî? Mi ehd dîya, mi ehd dîya, mi ehd dîya, hîn ehd beno. Ehd bere pel daro xo behro mi ti dîya. Ez tir tenika wa bo minîka binina beraqata yoy mi çinîk o. Ha. Çoy mi çinî yo, tenika wa. Çeyê tu çinî yo? Ha. Ne. Lajê to, domanê to? Laj mi, doman mi hot he, çar he laj, hîrê he kênê mi. Ay merd, hîrê he kot bin deprem. Binê deprem de merdî. E, o yo. Allah rama. Yo laj mi ho eno. Yo laj mi nomê yê Mala Metîn. Wê sunêka mehla do. Ço milyonen. Dew, dew der yanî. E, he zerre dew de ba tenika yo milyonen. Şar nata wetya xo rê ho onyen mi. In pelû çeq mi xo darî ardî îtya sewrêk mir ken wirde xo rê beren nona ta Allah ti ra razî. No keyê ti yo? E. He. E, wela. Teyna ra? E, wela tenika. Axay to? Axay mi merd. Merdo? E. Rama Heqî, rama Allay şora astanê. Allah ti ra razî, wela. Çi wext merdo? Çi ke? Di serr bi, di serr ya, hîrê serr. Di serr merdo. Di serr ya merdo. Rama Heq şora astanê. Di serr ya, ek hîrê serr ya. Îna çi, di serr ya, di serr qedîyo kotîrîn ha. Pîrkê ti va ke deprem, deprem de domanê mi, lajê mi merdî. E. Ma rê tayê deprem ser qesî bike. Se, yanî, se ame sarê şima? Ez nîşkena. Çi ame şima ser? Ez nîşkena pay vinderî. He. Ez şêrî uca ti qisey bikî. Pîrka ma vana ez nêşkîm pay ser vinderî, ronişî, ebe roniştî qesê bikerî. Deprem, gul sifteh deprem, deprem bû. Berê hîna depremê berê bû. Mi qîzkî mi hebû, mi 5 sala nav gunda xebat. Zonê ma Dimilî, Dimilî qal bike. Ti zonî? He. 5 serr mi kêne xo mîn dewid kerd hona. Bi berdê kî tersê îsûn ber. 5 serr qedîya lazonên pena bîn deprê. Şîn dar kîngeron bêt û ûmê. Dar kîngeron kîngêr bêt ûmê yem rez cum'e uca. Erd recfîya şond ûmê îtya, îtya kot bîn bû. O sêrso kot, aşe kot. Aşe kot bîn. E, o çito de şima mi ra vace, in çito şima îna kên. Bu o hoca binert onyen lacek. O qesîkerdişê ma onceno. Ti nika ma rê na qal kena, qesî kena, o kî ma onceno. Televîzyon de şarê ma, miletê ma, qomê ma vajîme, ey jî ma sêr kenî. No vatişê to, qalê to sêr kenî. Ha. Tîya ra ma vajîme vatena to esta, nîyadoxanê ma rê. Ma ça ra ome îtya? Ma ça ra amayme? Ma suka ra, dewa ra cêreme, ra ma kewti na dewe, nafa ke na demdik ama na dewe. Diyarbekir ra ome. Nê, ma Diyarbekirêk rê cêrayme, Adiyaman cêrayme, ma vajîme Muş, ma vajîme Erzurum. Kot vana ma şîme. He, ma nîya cêreme, ra ma na dem de kewta na dewe, ma kî amayme na dewe. Ha, ti ke xususî pers kena, vana ti ça ra wa, ez vajî. Ez Varto ra wa. He? Varto ra wa. Varto ra. He. He. Muş ra wa. Muş ra. Heya. Yo kênê mi ha Axirî da. Uca der a? Ey, ha Axirî da. Çiman ser. Şima jumîn ra xeberî cênî? He? Xeberî cênî jumîn ra? Ê, ez gereko êr bumêne, nîzona, yena nîna hîn. Ek bêro êr bîyer, ek siwa bîyer. Îna çîyo, ê. O wele deprem bi, ma kot bi, bugay mi kot bin. Kot bin comî, yo kênê mi kot bin. Yo laj mi kot bin. Ma hîrê tên kot bin. Rama Heq şo rastan dina. Uca ra ma neko mi en beraqê ma viraşt. Ma xo ra zî yo aşm mîn vor de bîya. Mi vatê weke mi koto bin deprem, laj mi kot bin deprem, gay mi kot bin, enî ome, ana dew ome. Ez kerda. Waraznawa çadir mi ser dart were, ez ard eştena beraqa. Wele ma hîna dî. Allah şerefî newa. Allah te ra razî. Wele ma zaf dîya. Ma sek şikir Allah, çitak Allah kerda gerek ma bîn. Emrê Allah sarî ser, çimon ser. La ma sek. Pîrka mi delal. Demê to xêr bo, ez xatirê xo wazen to ra. Dewa bo, tamam. Allah oxirê to xêr ker. Allah razî bo. Destê xo bide mi. Estağfirullah. Destê xo bide. Estağfirullah. Nê, nê, estağfirullah. Peki, bimane weşîye de, wertê xêr de bimane. Allah torîş to bo. De hadi, xatir. Ma bi xêr. Dest baş, Allah tu ra razî. Allah tu ra razî bo. Ha. Apo delal se kena? Ya tenê bifetelîme, şêrme uca. Allah razî bo. Tê şîme. He? Şêrme nîya. Ma şî uca. Heya, şêrme uca. Meşêrîme. Nê. Qefelîya? Nê. Nêqefelîya? Nê. Kot ra yena, ça ra yena? Ez a cumî ra yena. Şam ra yena, nimaz kerd. Şam nimaz. Allah qewul kero. Nimazê to Allah qewul kero. Allah tu ra razî bo. Allah tu ra. Elhamdulillah, çok şükür. Ma razî. Namê to xêr? Namê mi Hacı Silom. Hacı Silêman o. Ê. Sare û çima ser. Çim weşî, Allah razî bo. Apo, ameyme dewa sima ewro. Belê. Heya, dewe de se kenê sima? Durumê sima, halê sima? Allah şükür. Gurê sima, îşê sima? Keyf ma hol, elhamdulillah, çok şükür hol, selamet bîyor. Ma z hol, devlet ma r hol am, ma z hol. Devlet hol a, Allah razî. Devlet elhamdulillah ma r havaalanî viraşt. Ma r mi viraşt, cade ma viraşt, pêr kerd hol. Feqet devlet awke ma çî nika. Nika awke çîna. Awke ma ray virasto. Ray viraşt. Havaalanî z viraşt. Ma devlet ir 1500 dönüm arazî ma bağış kerd. Ma ke havaalanî. Ma r viraşt. Allah ve xêr kero. Eyvallah, Allah razî. Feqet devlet awke ma çî nika, qaynax awke ma çînî. Heya. O awke ma dînamo no ser, dînamo awke ma hol nîya. Heya. Zaf milete ma tira nîweş kota pe awk. Nika havaalanî ke virajîya. Belê. Faydê ci sima rê çi esta? Çi beno? Wella fayda havaalanî ma r est, feqet qij ma tevera çî yen îşte ew ma fayde vîne. Zono ma çinî ya. Pird ma r viraşt, yo fayde ma tira dîyo pird. Aleyküm selam, sima xêr amey, sare û çima ser, apo. Teşekkür kenan, sağ ola, şima zî xêr omê. Xêr bivêne. Keyf şima hol, selamet. Allah razî bo, selametîye derîme. Weşîya sima keme. Sima ke weşîye ma weşîme, rindîme. Elhamdülillah, Allah razî, çok şükür. Ma r yo awk, yo awk, awke wêr. Ma wêr çin ya. Suyê ma çinî ka, awke ma çin o, ma êtya bêj de, pê dînamo ma pê îdare nîken. Ma pê îdare nîken, nîweşî zî zaf virazîya. Eya, vinde Allah, awke ma. Awke ma kirêjlî ya. Kirêj, kirêjlî ya. Wella kirêjlî ya. Eya. Heyo ena awk nêvejîya, îta dewid ço bîya qelb, ço bîya tansiyon nû. Awk, ena awk vejîyen, awa kirêjleme, hem qelb hem însan, yanî tena dew dest teno îne saxlem nêvînên. Nêweşîya. Ha, nêweşîya. Ya, nêweşîya. Ha. Gune, yanî, hal kerê, yanî sima. Ele ma kaynak, kaynak yerî ma çin. Kaynak su biyar. Kaynak awk esta ke. Kaynak awk esta, ay kona esta, dewlet biker ana, wela ma dewij nîşkên biker. Mesela yo îna yo yanî bibê, gere 100 milyon, 200 milyon, 300 milyon, 500 milyon, yo qol yerî ya, yo milyar ma. Dewlet, yanî, 56 milyar ma eşkên biyerle, ma zonê nîşkên biyerle. Namê to xêr? Namê mi Selîm. Selim o. Evet. Hacı Süleyman Selim. Ha, Hacı Selam Selim. Ya, Hacı Selam Selim. Belê. Namê sima tedîst ra. He, îş, se harfî ra şin. Se harfî ra şin. Raştî ki henî Apo Selim. Ti kot ra, ça ra yena? Elhamdülillah. Wella ma camî ra ûmê ma. He, ma namazê xo kerd. Allah qewul kero. Amîn. Allah razî bu. Bisilmanon pîyerin ma estê. Amîn. Amîn. Elhamdülillah. Ma şikir. Ma hol, ma pêr birê yo bînûn, ma pêr pêr Adem aleyhisselam, elhamdülillah. Wey way biray, wella way biray. Wella way biray ba. Şirin. Oxirê to açiq vo. Eyvallah, sağ ola, teşekkür kena. Înan vo şine kîye. Ya xatir şima, Allah selamet, estağfurullah, way min. Teşekkür kena, sağ ola. Apo. Allah selametî. Ti kî so keyê xo, ez to ra xatirê xo biwajî. Çimûn ser, oxir, Allah to rê şima, Allah şima ra razî bo. Sima ra jî, sima ra jî. Allah razî. Yajnîya mi rê selamûnê mi vaze. Selam. Lew nan destê daye ra. Çimûn ser. Sar û çimê to wese bo. Ma xêr dî. Demê to xêr bo. Xêr, selamet. Xalo. Se kenî, hol a? Hol, Allah to ra razî bo. Allah to ra razî bo. Allah şima qezon bela hifz biker. Allah îmon bi dacî buga bi şima. Şima ser. Allah razî bo. No çik o tu nê kolî kerde virana xo? Bena kena soba. Bena kena soba. Diki sobayî. Qey kesî to çin o, xanim çin a, çêne çin a, laj çin ê, doman çin? Kêna mektebe de, la way mektebe de ya. Ha, domanî nika mekteb der ê, nîyo? Erê. Peki xanima to? Ew şiya Bîngolî. Şiya Çewlîg, nîyo? Şiya Bîngol. Erê. Şiya sûk, nîyo? Şu Bîngol. Şiya çi? Baba, melema gotiye bila wer, çuye buna zaro. He, ti kurmancî qal kena, zonê ma dimilî qal kena, qesey kena? Dimilî qal dike. He, dimilî qesey bike. Şiya mekteb, melema vat wa bîyer. He. Bon qijûn de hela bu qij yê çalışmış bên, nîbên. He. Ya ay ra şiya. Coka, înîyo? Peki xalo, no sandalî çik o? Ma seqet o. No êtî yo? E. Ti seqet a? E. Geçmiş bo, derbaz bo, Allah şifa û xêr bido. Allah to razî. Wela xêr tiyo, hukmat ma az nîdûn. Hukmat do to? En hukmat o çax, hîrê ser do mi, o kas Abdü Arzalî nîdûn hîn. Nika arza viraşto? E, nîşinî. Nêxebetîno? Ne, ez nîşken cadi ra şêr to ra. He, peki ma ti no derheq ser, ma vajime, vazîfedar rê, yanî ma qaymaqamlix ya jî valîlîkî xebere nêroşna, nêva ki yanî sandalyê mi xerepîyo. Wela ma şi xeber. Ardim bidê. Wela bijê eşya, eşya. He. Bun, bak, emir hetû nîd ma nîşkên. Piyasa ser gêrena nîşkena biyar. Ha, nêşkena şorê, nîyo? E. Zaf zaf geçmiş bo. E, wela Allah şima ra razî bo. Allah to rê şima. Xalo, namê to bi xêr? Namê mi Xalit. Çand serrî ya? 76 a. 76. E, 76. Maşallah, maşallah. Allah, Allah emro xêrên, emro derg bido to. Xwedê ji we ra razî be, Xwedê îman bi dadî. Roj se derbaz benê, ti se kena, yanî, ma vajîme herhalde ti mi tom keyî der a. Wela şev roj ez mal de o roj. He. Avînê ez te be dara de dikebi. He. O roj zimistanê ez way viranim. Şew roj verê çêver der a, hîna verê keyî der a. Ma ereban mi hebana terri ber nav gunda binî de gere erebe xerab. He, eke araba bixebetîyo, yanî ev araba xo wertê dew de gêrena, şikîna bifetelî, hînî yo? Dew pê gêre yena, araba xerpîya nişkena. He. Allah to de bo ma vajim, Allah to de sitar bo, Allah to de ardim kero, şifa û xêr bido to. Amîn. Ez xatirê xo wazen to ra. Oxir be ser çavan, Xwedê ji we razî be. Nîyadoxê ma delal, şima ke bi çimanê xo dî, Apo Xalit, durumê xo zaf zahmet o, zaf tengasî der o, ninga ra seqet o. Ma îta ra venga vazîfedarê Bîngol kenme, ê ke ma vajîme, walî Bîngolî, qaymaqamî Bîngolî, înan ra tîya ra reca keme, ebe wayîrtîyê Ap Xalit vejêrê, araba xo, sandalyê xo xerepîyo, nêşkîno cayê ra şoro, cerayîş ra bîyo kêm. Ma wazenme derê wayîrtîyên bikerê, yew sandalye ci rê buruşnêrê, îta ra reca keme. Ma ve xêr dî. Aha, zoneno zonê ma. Ma ve xêr dî. Ma ve xêr dî. Aha, aj zonena. Ma ve xêr dî. Ma ve xêr dî. Aha, maşallah, pêro zonenê, gumre o. Hî, ma ve xêr dî. Ma ve xêr dî. Ma ve xêr dî. Ma ve xêr. Nêro çay dana mi ro? Bê naza, bê naza. Nîya vinderê domanêne. Namê xo mi rê vaze. Sifte name pers ken. Ahmet. Ahmet, sare û çima ser. Yê to? Ayşegül. Yê to? Ay Ceren. Ceren. Ay Ceren. Yê to? Betül. Betül, a ti kî? Yusuf. Yusuf. Se kena Yusuf, rind a? Durumê to hol? Hı? Kot ra yena? Ero meke, mi dirna, dirna, medirne, medirne. Moa to dana to ro ha. Medirne. Tamam. Destê to serdî çîne ha. Ya? Se kena? Hiçbir şey. Çîyê nêkena? Yok. Çira çîyê nêkena? Bilmiyorum. Yusuf. Yusuf. Sona çandine? Nêzano. Sona çandine? Punc. Şina poncine? Dersê sima rind ê? E, rind ê. Rind ê. Çiqa rind o? Hol. Zaf rind o. Zaf rind o. Çiqa zaf? Hondê dîna zaf rind o. Daha çok. Daha çok. Ziwanê ma rind qesey kenê sima? E. E, qesey kenê ya. Kamcî derse ra jêde has kenê sima? Türkçe. Türkçe ra has kenê? Din kültürü. Ma zonê ma dayêna rind o, zonê ma. Matematik. Ti kî matematîk ra has kena. Simino to ra belî ya xo ra. Yusuf. Yusuf. Harfleri say. Harfleri söyle bana. Bir. İki. Üç. Dört. Beş. Alfabe ma nîyar o. Vindere, Yusuf sima rê qesey keno. Ha, vaze. Beş tane. Wey, ponc tene estê? Beş. Ero yê herf nîyê, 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 nîyê. A. B. Vaze. A, B. Ti bese kena wanena? Oxuma zonena? Nê, nêzano. Yusuf, Yusuf ma xapneno. Yusuf ma xapneno. Ez Yusuf ben. Sima ra kî xatirê xo wazen, Yusuf ma de yeno. Benimle geliyorsun artık, eve gitmiyorsun. Ne? İşte, sen benim oğlum olacaksın. Sen benim oğlum olacaksın artık. Eve gitmeyeceksin. İşte göndermeyeceğim seni. Nay, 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 nay. Nîna. Şu, şu, şu. Ya şu çi qey pê xo de qeyd kenê ya? Çî nêken, çî nêken. Ma bi xêr, ma vacîme, nîyo? Ma bi xêr de. Nika ma ameyme kotî? Ameyme kotî? De ti vajî, ha. Ameyme suka Bingöl. Suka, ma zaten, zaten suka Bingöl derime. Nîya pira pir vajîme, pira pir vajîme. Ameyme kültür merkezi derime. Kültür merkezi derime. Bingöl kültür merkezi derime. Îta se kenîme? Îta se kenîme? Yemek estê, boyê ci çi rind yeno. Ma bîme vêşan, hênî yo. Pîzê xo mird kerîme, se vana? Oncia Heq do ma, ma xo rê ewro burîme, hênî yo. Hadi, hadi burîme, hadi burîme. Ma ve xêr. Ma ve xêr. Xêr dayê. Ma ve xêr. Xo nas kerdene de, dakila mi, namê xo vaze. Ez Încî wa. Încî ya. Evet. Sare û çima ser. Sare û tîz xêr ûmîya. Xêr mendî be. Sare û çimo ser ûmîya. Sare çim weş be. Allah razî bo sima ra. Programa ma pê ti kêfweş bî tomîya. Allah razî bo. Tomîya Bingöl. Tanıtım kena daha hol. Ya, Bingöl, endî çê ma, kê ma Bingöl. İnşallah. Ma hên zoneme, hên kî qewul kerdo, kerdo sarê xo ser. Amîn. Ma da sarê û çimo ser, ti xêr ûmîya. Sonerem, ti jî. Waya delal. Wekle nas bike. Bide. Abla, ti kî nas bikerime. Ti xo bide nas kerdene. Leyla Atala. Nika îta ra ma dest bikerime. Evet. No, qesî bikerime. Ez wazen anê şîranîye ra dest bikerî. No çik o? Namê naye çik o? Kabak tatlısı ya. Şîranîye kundire. Şîranîye kundire. Kundire. Şîranîye kundire. Goze. Goza. Kaxe. Kaxe. Taplamê me, cîgerê pê ma viraşta. Kiftê cîgerî. Nê kam potî? E pota. Ti pota. E pota. Allah to ra razî bo. Allah keder dest payê to medero ma vajî. Şima rê afiyet. No çiço? Su böreği ye. He, su böreği. Böreği awo. Awo, awo, evet, evet. O kam pot? Ay, arkadaşê ma pota. Arkadaşê ma pota. Tamam. Ayaz egmîna. Hemgîn o. Hemgîn o, gozi. Gozi. Ayaz egmîn süzmeyi. No hemgînê Bîngolî yo? Bîngolî. Evet. Pekmezî. No kî pekmez o. Pekmezî, evet. Tamam. Nika bidîme Çîdeme. Çîdem îta ra berdewam. Allah razî bo. Nika ma nas bikerîme, seba ney qesey bike, seba ney qesey bike, seba ney qesey bike. Ena tatlî wa. Şîrenî ya. Tatlı şîrine. Vajîme baklava. Baklava wa. Ez eke çî bik, ena ma virazên xwu îtya d. Kam virasto? Ena ez hava arkadaşê ma viraşta. Kam ke virasto, Allahî to ave dest pawine daye nêkero. Amîn. Aha, Soner ti ney na pers kerd? Ti ney pers kerd? Pers nêkerd. Tamam, êk vajîme. Ena ez kendoş a. Kendoş. Evet. Zervet. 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 Evet. Ma ete Çolîg id nivaj kendoş ço nizun. Gereka ma îlahî ki ti numê xu vaj. Hanî ma vaj kendoş, herkes zun kendoş e. Evet. Hala tam ki, tam ki, hala se poto. Tam kerî. Hala weş o. Ayb nîyo qeda. Ayb nîyo. Çi ayb o ya, tam ki ya. Hanî canê to kî nêwazeno? Ama veşan mi? Canê to kî wazeno. Canê mi wazeno, ma badina weme. Ti nika tam ki hala. Ha? Ti xur bu buntomî ma ana dunyez. Loqme xo bixelesne. Guneko, guneko, hoş boro. Hadi ha. Anya zê camêrda bure. Jü dolum de bure. Loqme xo bijêrê. Kam poto? Ena ez arkadaşê ma pot. Allah to ave perpano daye nêkero. Na serik, na sika? Ena serine pela. Şîrê soc. Şîrê sacî. Şîrê sac. Ma non xu mayasız virazên. Ma ina sarmiş kên, birnên, mast xu kên sîrin. Ma kên ser, tereyağı xu ma kên çî kên, eritmiş kên, kên ser. Nî jî nonê Bîngolî ye. Evet, eniz non ma, meşhur non ma Bîngolî. Ya. En sac, eniz tandır ma pê papat virazên. Na. Eniz ez wazen çî pers ke. Pers bike quda. Nika no hondo yemek, hondo çimî poto ya. Wexto ke pers ke, eke wextê potiş de çi kilame, çi deyre, çi Tirkîye vata? Ameyme, ginayme re uza. Vano ke, siro ke yemegu kenê hazir. Evet. O siro de toa kilam, milam, deyr, meyr lornenê? Ma tabî kî von. Tabî kî lornenê ma. La hayê ma yeno o qede. Weş ameyî nîyo? Tabî kî ma von. Ma von wa hayê ma bîyor, keyf ma bîyer. La ma ina tek şin mutfağ id ma se kê zê robot. Hayır. Çi ame, çi ame aqilê mi Soner, ti ey pers kerd. Gegane ez most amen kerdêne. O siro ya ek most guretêne kerdêne wertê sit ya. Ez most amen kerdêne. Nîya. Heya, most amen kerdêne. Siro ke most amen kerdêne. Tamam. Ew kerdêne werte, do kerdêne werte, nîya kerdêne. Has kerdêne ci ra ki rind bêro. O ki qeydê to yo baba. Qeydê min o, heq bo ke. Eniz içli köfte, ene Çolîg meşhur köfte may. Bu ma qîme xo oncên, ma zereyî virazên, tertemiz erzên buzluk, ma hene dişî et don piri, yağsız qîma, ma dehê oncên, ayiz don tiverîyêr. Cêno ha, damîs nêdano, vêsano ya. Ti hes kerd. Ti nîyona tom. Ya, ya. Soner hao tom keno. He. Evet. Na. Ena z luelê ma wa. Luelê. Evet. Ma numeye vun luel. Ma mîr xu alwên, mesela ma şit kên mîyo, dehê hakun xu kên mîyo, ne xu kên a, ondan sonra ma ya turaq, peynir, qîma, çitak hes ke, qîma. Eke ma qîma kerde de. Semê şima ma daha özel viraşta. Goşt kerdo ci. Allah razî bo. Ne Soner, Soner, to rê se bî Soner? Way, to xo rê roportajê xo viraze. Şima xo rê qesî bikerê. Ez pîzê xo mird kerê. Ez xo rê non burî. Namê naye kî vaze. Eniz kaburga. Ma viraşt, bo zereyî pilaw kode. Day arkadaşê ma viraşt, eline sağlık, yaz viraşt ma. Allah to ave perpawine daye nêkero. Sonerê ma bê na het. Çi? Pê mîkrofon bijê qesey bikerîme, qida ma. Qesey bikerîme? Qal bikerîme, nîyo? Ya? Mi kî vatin nika xelesîya. Nê, nê. Ona nêxeleşîya, nê, nê. Mi hîn guman kerd. Nê, nêxeleşîya. Namê xo ma rê vaje, nas, kamîya xo vaje. Nimê mi Zeynep. Zeynep. Kavran. Kavran. Şima nîya amê pey kaleke xeçê ma vajîme qey çira amay? Ma în cîmê, cinî ma amê yo ca semêd Çolîg cinûn. Ma yînir çiz yararlı bîse o qedi, ez zaf nîyozuna zaf xebir bid. Nika şima komîteyê ma vajîme hînî yo? Abla ti qal bike. Ha, mîkrofon. Ez Songül Tan. Kadın Koordinasyon Merkezi'ndeyim. Biz bu emeği verdik, kendi yöresel yemeğimizi yaptık. Sizler için bir daha bekliyoruz. Ben Tuğba Atalay. Bu günümüz bizim için çok güzel. Biz bunu internette de Dünya Bingöllüler Günü olarak ilan ettik. Ve çok güzel tepkiler aldık. Bunu bugün Bingöl'de bütün coşkuyla kutlamaktan çok mutluyuz ve sizleri de burada ağırlamaktan onur duyduk. Buralara kadar gelip bizim emeklerimize karşılık verip bunlara değer verdiğinizi görmek gerçekten bizi onurlandırdı. Sizleri misafir etmekten çok mutluyuz. Sağ olun. Ben Yeter Altun. Siz Kanal 6 ekibine, arkadaşlarım ve Bingöllü hanımlar adına sizlere teşekkür ediyorum ve tekrar ilimize hoş geldiniz diyorum. Ben bir Bingöllü olarak, bir Bingöllü Zaza kızı olarak Bingöllü olmaktan gurur duyuyorum. Bizler Bingöllüler olarak her zaman kardeşliği, dostluğu istedik. Sizler vesilesiyle 12.12.12 inşallah dünya çapında Bingöllüler için her konuda bir ilk olacak ve güzel günleri olsun inşallah. Sizlere tekrar teşekkür ediyorum. Sağ olun. Teşekkür keme, çima ser, sarê ser. Na wayê mende, ay kî ma rê tirkî qal bikero. Merhaba, hoş geldiniz. Adım Feyza Başak, Koç Bingöl Belediyesi Meclis Üyesiyim. 12.12.2012 bin yılda bir gelecek bir tarih. O açıdan biz Bingöllüler, Bingönüllüler olarak bugünü Bingöllüler Günü ilan ettik. Dünya Bingöllüler Günü olarak ilan ettik. Bingöllüler. Evet, Bingöllüler. Bingönüllüler. Evet. Ve Bingöllüler adına sizi ağırlamaktan da onur duyuyoruz. TRT 6 ailesine. Obama bugün mesaj yayınlamış. Bingöllüler O da mı kutlamış? Dolayısıyla evet. Sağ olsun. Tekrardan teşekkür ederim her şey için, geldiğiniz için. Ma şima rê teşekkür kenme. Biraz yakına. Gelo ma delalî, ewro kî ma ra honde vîye, destevera ma honde ame. Ma gegane kay kerd, gegane wayîs pêskarê ma bî, gegane ma bervayîme. Hên ewro kî ma bernamê xo derbaz kerd. Xatirê xo ewro hên sima ra wazeme, some tepîya yeme, tepîya çewunê sima rê înşallah eve weşên beme meyman. Hata o waxt sima wertê rindîye de bimane. Miletê ma, şarê ma, şima kî dî, ma cad kerd, ma va ke yew vare ra ma merik virazîme. Yanî tirkî de vanê kardan adam. Hama ma besê nêkerd. Ma nêşkîya virazîme. Qefelîyayîme. Ma ra ewro kî honde, bername newe de ma onca yeme, hatan o waxt şima bimanê weşîye de. Xatir be sima. Xatir be sima.